Selamat pagi man Tuhan. Puji sikataken man Tuhan bas kesempaten erpagi-pagi enda. Enggo ka banci ka kita ngikuti doa paginta bas jum enda. Ope denga kita ertoto, sipenangki lebe puji-pujinta ipandu anak kekelengenta Esri. Persilahken kami, man kam anak kami. Mari, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Bapa ikataken kami bas penemanindu istirahat berngi kami i bas wari berngi nderbih nai. Maka seh paksa jam erpagi-pagi enda pe atankenndu kami mpekeke daging kula kami, guna ngaloken ras pe ndalanken wari si sendah. Ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami, ate kami mpenangki puji-pujin kami, janah pe ndengkehken kerna kata Tuhan, gelahna katandu enda pe banci jadi ciken ras pe tendang man kami, i bas wari lepas wari kami, terlebih-lebih i bas wari si sendah. Bapa si ni Surga, piga-piga kami anak-anakndu enggo pulung bas jum enda lako guna ngikuti doa pagi kami enda. Si langa ka masuk ku jum enda pe Tuhan, Kam ka tetap si mbereken ukur tersuruh man bana, janah pe Kam tetap si masu-masusa i bas kerina dampar kegeluhenna. Gelahna banci pe radu ras kami pulung bas jum enda lako guna ngorati kerna kata Tuhan. Bage pe si nikapkenca kerina, si nikapken link Zoom kami enda pertua Bapa Plaskal Brahmana, si ngelitken jadwal kami pe pertua Nandiosa Guru Singa, bage pe si ngelitken puji-pujin enda pe anak kekelengna kami Esri. Enda pe kerina Tuhan endesken kami ku bas tan Tuhan. Kam tetap si njayom kegeluhenna, si masu-masu ia, si mbereken keriahen ukur man bana i bas kerina dampar kegeluhenna, baik usaha pendahin bage pe perkuliahen anak kekelengna kami Esri pe, Kam tetap si ngajarisa. Gelahna arah si e pe kerina Tuhan datkenna kemalemen ate, katawari paksa pe si rehna bas Kam nari saja. I ja pe Tuhan kentisik nari anakndu kekelengenndu Melia Silaban si ngenahken katandu man kami kerina bas jum enda. Pasu-pasundu persikapen Melia Silaban, gelahna Kam kalah ngerana arah ia, pesehna man kami kerina, Ajarindu pe kami, gelahna ngasup beluh kami ndengkehken kerna kataNdu enda, banci ka ipelajari kami janah pakeken kami bas kegeluhen kami. Endesken kami me doa pagi kami enda ku bas tan Tuhan mulai pemenana seh ka pe pendungina, ras pe kerina jaringan ipasu-pasu Tuhan, maka banci dalanken kami enda alu mehuli bagi si ngena ateNdu saja. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu saja. Amin. Ope denga kita ndengkehken kerna kata Tuhan, sipenangki kali be pujinta, ipandu nak kekelengen kami Esri, persilahken kami nakku. Sikap kami kerina ndengkehken kataNdu, KesahNdu si Badia nampati anakNdu. EdaNdu kap gegehku, bage pe tendingku. Penampat bas geluhku, dat kepentarenNdu. Man kam, anak kami Melia Silaban, persilahken kami. Halo, anak kami Melia Silaban. Begi sorangku? Begi, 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 begi diaken, begi, begi. Halo. Anak kami Melia Silaban, enggo kam bas Zoom-ta? Enggo aktif ya diaken, coba lenga ndarat sora, enggo aktif, aktif. Melia? Ue. Iya, lenga pe aktif sorana. La ndarat sora, nangka dina aktif nge, mic-na pe aktif. Oh. Kamerana. Enggo mate, enggo mate. Ya. Mungkin masalah sinyal, sinyal. Oh, sinyal. Oh, kan. Si kali ya, ndar, restart mungkin, ya. Ya, mungkin restart ulang. La lit salahna, bandu ka lagunta lebe sekali nari nakku sampai Melia ersikap-sikap, anak kami Esri. Coba cek sound, dia cek sound. Bas nge la lit sorana. Esri, bandu lebe lagunta nakku. Ya, oke, Mami. Enggo banci kam, Melia Silaban? Lenga ia bergabung, diaken, mungkin masalah sinyal kuakap. Tapi kuakap masalah ini. Ai, man kam pandita kami. Kam nehken kata bas pagi-pagi enda. Kam kari langsung babandu ku bas pertoton ya, kari pertotonna. Ras ertoto, bujur Tuhan, enggo banci kami hadir i bas pagi-pagi wari enda. Tuhan, masu-masu perjumpan kami, janah adi kentisik nari ate kami ngaloken sada bagin i bas kataNdu, KesahNdu si Badia si ngajari kami. Bujur Tuhan, sikapNdu kami kerina, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat pagi. Iogeken kami isuratken i bas kitab Johanes 5, Johanes 5 ayat 3 seh 8 bagenda. I bas serambi e nterem kalak si penakiten medem, lit si pentang, lit si cempang, bage pe lit si mate serapen i timena lau e erburak. Sebab lit paksana lau e erburak ibahan malekat Tuhan si nusur ku bas kolam e. Kalak si tangtangna bengket ku bas kolam e asum launa erburak malem penakitna, amin sakit kai pe ia. Bage me pengakap kalak. Lit pe i je sekalak si enggo 38 tahun dekahna ia penakiten. Idah Jesus ia ampar i je janah ietehna maka enggo ndekah ia sakit. E maka nina Jesus man bana, "Atendu kin gelah malem penakitndu?" Ngaloi si penakiten e, "O Tuan, la kap lit kalak si namaken aku ku bas kolam e asum erburak launa. Asum kupala-palai ku bas, enggo lit kalak si deban leben asa aku." Nina Jesus man bana, "Kekekenlah, angkat amakndu, jenari dalanken. Kekekenlah, angkat amakndu, jenari dalanken." Arah gambaren si enggo radu ras kita ngogesa, mungkin enda pe enggo pernah ituriken man banta, maka sada hal lebe ate kami ncidahken situasi si lit i bas paksa si e. Kebetulan kami enggo seh ku kolam e, memang lit piga-piga kolam, genduari enggo kerah kolam e. Saja bekas-bekasna memang idah denga. Tour guide waktu si e nuduhken kira-kira i ja posisi kalak si ipepalem Yesus e. Jadi memang lit memang tepi-tepi kolamna. Jadi adi ituriken waktu si e bagem kira-kira gambarenna nina. Memang adinen situasi si bage ndai alu kondisi si lit i bas kalak si sakit enda sangat tidak memungkinkan sepertinya. Ya, sangat tidak memungkinkan sepertinya untuk dia bisa melangkah sebab ia pang-pangen. Sura-sura lit untuk sehat. Pasti bagi katana ndai, bagi kenca erburak lau e, enggo lit si leben ngelebei aku. Arah gambaren si enda ate kami ngatakenca tole bahwa setiap orang ingin keluar dari masalahnya. Setiap orang ingin terbebas dari masalahnya. Uga maka banci ia pulah, adinen arah gambaren kolam si erburak, maka ada sebenarnya pertolongan yang bisa dimanfaatkan. Lau si erburak, Erlumba ia ku kolam ndai, ise si kena lau ndai, malem ia. Tapi banci siidah, kemungkinan juga kita bisa melihat fenomena bahwa ada orang yang hanya bisa menatap, menatap dalam ketidakberdayaannya. Arah gambaren si enda pe banci kang kita mungkin jumpa ras perpulungenta, ntah pe mungkin kita sendiri merasa bahwa ketika kita punya masalah, kita merasa bahwa sepertinya tidak ada lagi jalan keluar. Sepertinya tidak ada lagi solusi. Sebab alu cara kai pe mungkin enggo pernah silakoken untuk banci ndarat i bas persoalenta. Tapi i bas faktana, labo kita ndarat i bas persoalenta, mungkin semakin dalam persoalan itu. Mungkin arah gambaren si enda maka muncul kata frustrasi. Kehilangan semangat, kehilangan daya pikir, kehilangan daya juang. Hanya saja sada situasi si berbeda, si banci siidah i bas kalak si sakit ndai. Situasi yang berbeda itu bahwa Tuhan tidak pernah tidak melihat siapa orang-orang yang punya masalah. Ketika orang yang punya masalah itu dijumpai Tuhan, janah kita harus meyakinkan diri kita bahwa dalam setiap persoalan Tuhan pasti menemui kita. I bas enda, apa yang bisa kita ungkapkan? Adi kita ngoge mulihi alu manjar-anjar, penungkunen Jesus man si sakit ndai, alu kata si sederhana, "Sehat kin atendu?" Tentu, sebagai orang yang punya masalah, sebagai pesakitan, spontan dia mengatakan, "Pasti aku mau sehat." Apakah Yesus melihat pernyataannya? Tidak. Tadi kami ngatakenca Yesus bukan melihat apa yang dia katakan, tapi Yesus melihat bahwa di dalam hatinya ada sebuah ketulusan. Lalu selama 38 tahun ikataken dia sakit. Pasti ada upaya-upaya yang dia lakukan dan dia tidak berhenti untuk keluar dari persoalan itu. Adi memang atena ndarat i bas persoalanna, pasti tadingkenna kolam e. Dia tidak keluar dari lingkungan kolam itu. Dia tetap berada di kolam itu. Itu mengatakan bahwa dia tetap berjuang. Dia masih berharap bahwa suatu ketika mungkin ada mukjizat. Janah kenyataanna memang bukan karena air kolam yang menyentuh dirinya membuat dia sembuh, tapi perkataan Yesus. "Kekeken, gulung amakndu, erdalan kam." Arah gambaren si enda, kita juga mungkin bisa mengatakan, dikala kita punya persoalan, dikala kita punya pergumulan yang mungkin sangat berat, yang mungkin bukan baru kita alami, mungkin sudah berlarut-larut, yang Tuhan ingin lihat adalah apakah kita setia dalam persoalan kita itu mengharapkan Tuhan. Mengharapkan Tuhan sama dengan mengharapkan kesembuhan. Tidak lari dari persoalan. Sebab mbue kang kita ngidah orang lari dari persoalan. Dan ketika mereka lari dari persoalannya, bukan jalan keluar yang mereka dapatkan. Enda me salah sada si banci siidah pagi-pagi wari enda. Bagaimana Tuhan tetap peduli dan Tuhan tetap melihat apa yang ada dalam diri kita, dan dari apa yang kita miliki, dari diri kita untuk berjuang, untuk keluar dari persoalan kita dengan sungguh-sungguh, perjuangan itu yang Tuhan lihat. Hanya saja kapan waktunya itu? Pasti ada. Yakinkan ada cara Tuhan untuk melepaskan kita dari persoalan kita. Enda maka kami si erpagi-pagi wari enda banci bagiken kami. Sebab tidak ada manusia yang tidak punya masalah. Mungkin masalahnya berbeda-beda, lamanya juga mungkin berbeda-beda. Tapi dalam setiap persoalan, mari yakinkan diri, Tuhan tidak pernah tidak peduli. Tuhan tetap peduli. Ketika kita berusaha untuk keluar dengan kekuatan kita, dengan pengharapan kita, yakinkan bahwa Tuhan juga pada saat yang tepat akan tolong kita. Enda me si banci isehken kami, Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, kentisik enggo ialoken kami kataNdu, masu-masu Kam, segelah banci arah kataNdu enda kami pegegehi. Sebab erbage-bage nge perbeben kami bas kami ndalani kegeluhen kami, tapi sada si pasti ajarindu kami erpagi-pagi wari enda. Kami terus berjuang dengan kemampuan yang kami miliki, tentu arah si enda pe iarapken kami perkuati Tuhan. Suanken tetap keteken man kami, maka tek kami lit paksana Tuhan mulahi kami. Bujur Bapa, i bas persingetNdu, i bas Yesus kami ertoto. Amin. Amin. Bujur ninta man panditata si enggo ngenahken kata Dibata man banta kerina bas jam erpagi-pagi enda. Megegeh kita, sabar kita nimai penampat bas Tuhan, tek kita Tuhan tetap lit bas kita. Maksudndu ndai me kam tetap bas doa syafaat, Pendeta? Aku pe banci diaken ya. Oh, we. Kenari si man baban bas doa syafaat, mari sibelasken man panditanta. Ka rugi yo, diaken masa pemulihenna. Karo Gio. Karo Gio, Pendeta. Oke. Ya. Bujur, Pendeta. Lit denga si man baban bas doa syafaat? Selin ndai sakit, Pendeta. Kemputa Ya. ndai Selin. Kemputa Selin, Pendeta. Selin Murus Nuraya. Oke, oke. Kemputa Selin me. Iya, Pendeta. Bujur. Adi lanai lit, Mak Nina. Oh, iya, iya, iya. Si lenga dat tuah bas Geria Mekar, Nyonya Diron, ya, Nyonya Diron Barus. Oh, si lenga dat tuah, Pendeta, kerina GBKP Tambun si lenga dat tuah. Oke, oke, oke. Iya, Geria Mekar totoken ya, Nyonya Diron Barus. Kerina perpulungen si lenga dat tuah judulna, Kak, ya. Lanjut, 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 lanjut. Oke, ope denga kita masuk ke doa syafaat, si penangki kal puji-pujinta, pandu kam anak kami Esri. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang adi tanna negu terus. Dame surga lit bas aku, iusekenna bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Persilahkan kami man kam pandita kami. Mari ras kita ertoto, toto kita, bujur o Tuhan, tek kami tetap itemanindu kami i bas perjumpan kami, i bas ruang doa kami, arah Zoom meeting kami pe. Tetap tek kami, Tuhan erkuasa i bas kegeluhen kami. Tuhan ngajari kami, Tuhan makeken kami. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe, arah kinirsadan kami, ertoto kami, kerna piga-piga hal i tengah-tengah kegeluhen perpulungen, Tuhan. Ertoto kami kerna perdalanen gerejandu, gereja kami GBKP Runggun Tambun. Pandita, pertua, diaken, emeritus, rikut ras kerina keluarga. Bage pe pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, si setia ngaloken pendilo Tuhan dingen ndahiken dahinna, Tuhan tetap si nampati pe. Tuhan si mpersingeti kerna tanggung jawabna i bas ndahiken dahin, i bas ia enggo idilo Tuhan, ipilih Tuhan. Jenari Bapa, i bas kerina kepanitian si lit i tengah-tengah gereja Tuhan. I bas paksa enda erbage-bage dahin si nuate idahiken kami, paksa idahiken kami, nandangi dungi kami. Panitia YMB si terus berusaha untuk mendungi kerna pengurusen izin gereja Tuhan. Sampatindu Bapa. Kai si lenga denga banci cukupken Tuhan si nampati panitia. Gelah i bas paksana banci terdungi dahin enda. Panitia penulisen sejarah gereja Tuhan. Tangtangna gereja kami Tambun turah, jenari genduari enggo reh belinna, enda pe sangana isuratken, gelah enda pe jadi sada gelemen, labo terjeng man kami, tapi man si nursur kami, gelah ngidah ia uga perkembangan gereja Tuhan i Tambun enda. Sampati kerina tim penulis, Bapa. Tuhan Dibata, bage pe panitia pembangunan. I bas sura-sura kami, erbage-bage dahin si nuate ilakoken lenga denga terdahiken. I bas mbangun gedung KAKR, pastori guna rumah pandita. I bas enda pe tek kami bas paksana icidahken Tuhan ulihna. Enda enggo iumputi kami arah ngelakoken rencana penggalangen dana i bas malam puji-pujian si bakal ilakoken i bas bulan September enda. I bas enda pe, o Tuhan, kai si enggo pernah isuratken dingen ipersada i bas rencana penggalangen dana enda, i bas kerinana, ajari sampati kami, Bapa. Gelah dahin enda jadi dahin si tuhu-tuhu, maba sada tanggung jawab, maba sada keriahen, sebab arah si e pe cidahken kami uga kinigiten kami ngelai kami tengah-tengah perpulungen Tuhan. Panitia pemilihen pertua diaken si enggo ndungi dahin lako ngelayasi tata cara pemilihen pertua diaken periode 2024 ku 2029. Genduari pe sangana ersikap lako banci ngelakoken pemilihen calon pertua diaken i bas kerina sektor ras perpulungen. I bas enda pe tetap bereken kesehatan, gelah ngasup ia ndahiken dahin enda seh pagi i bas idungina pemilihen pertua diaken i bas tingkat runggun. Bapa, jenari ertoto kami kerna piga-piga perpulungen Tuhan, si bas paksa enda pe tetap ia i bas perjuangenna, lako banci sehat i bas sakit pinakitna. Kekelengen kami Nande Oskar, kekelengen kami Bapa Andri. Sampati Tuhan, Kam si megi sorana, Kam si metehi si pusuhna, Kam si erdahin ngangkatken sakit penakitna. Enda pengarapen kami. Jenari o Tuhan Dibata nandangi kekelengen kami, si enggo bas piga-piga paksa, lit i bas sakit penakit, bahkan piga-piga anak kami enggo cukup ndekah i bas kekurangen, tah pe sakit penakit i bas daging kulana. Ertoto kami kerna nande Teja, Bapa Torong, kekelengen kami nande Ina, anak-anak kami, Deva beru Ginting, Devi beru Sitepu, Oki Purba, anak kami Ekel Pinonta Sebayang. Tuhan Dibata, kerina kekelengen kami enda, ku Kam kami tetap iendesken kami kegeluhenna, tek kami Tuhan kelini ia. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe, ertoto kami tole nandangi piga-piga kekelengen kami. Ertoto kami kerna Karo Gio i bas proses pemulihen kesehatenna. Sampatindu, Bapa. Gelah i bas kerina upaya keluarga, lako banci nemani, lako banci mereken semangat, bage pe arah tambar, bage pe perawatan medis. Karo Gio pe banci tambah warina, tambah sehatna. Tuhan Dibata, anak kami si kitik denga Selin beru Sinuraya, i bas paksa genduari pe sangana kote daging kulana. I bas enda dadaken tanNdu si melias, angkatken sakit penakitna. Petetap ukur orang tua, gelah i bas ia ngadep-ngadep anak enda pe tek ia keleng ate Tuhan i bas ia. Ertoto pe kami, o Tuhan Dibata, nandangi keluarga-keluarga perpulungen Tuhan. Keluarga-keluarga si i bas perjabunna seh i bas paksa genduari ngarapken tuah i bas Tuhan nari. Kerina keluarga-keluarga enda tek kami, tek ia nandangi kuasa Tuhan. E maka ku Kam kami erpengendes, Bapa, Kam Tuhan si erkuasa, gelah i bas paksa si mehuli icidahken Tuhan, maka anak-anakNdu enda pantas ia ngaloken pemere Tuhan. Khususna ertoto kami nandangi kekelengen kami, keluarga Diron Barus. Gelah banci bas pengarapenna pe tetap paguh ernalem man Tuhan. Bujur Bapa, kami kerina si pulung i bas paksa enda pe. I bas kerina dampar kecibal geluh kami pe tetap iendesken kami man baNdu. Asa gegeh ngasup kami ate kami tetap setia ngikutken Kam, tetap setia i bas Tuhan makeken kami, i bas bagin-bagin i ja kami banci ngendesken kegeluhen kami. Bage pe bas kegeluhen kami, kesehaten kami, pendahin kami pasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa, idalani kami wari sendah enda teruh perkuah ate Tuhan, enda me sembah pertoton kami, aloken sempurnaken Bapa, ertoto kami ku Kam, i bas Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Selamat pagi, selamat beraktivitas, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.